county ya Kisii ase abaibuli banyareko bagosemigwa banyareko bakubaika ang'ena kubasemia abana babo gosabarokiwa anene bali bagenda toko bakwirigania ase amatemu aranyareko bagochaka omukobio ogo chayaniga yakwanwa lituko lya rero asomoiga bwokobekero chiguto guchia sabana ba PP2 uyinyareko bokoreta amo chiskuru ibere gati ya skuru ya Green Valley na boigo ya Choice Academy uyinyareko bokorekana ime county ya Kisii Mildred Mumanya nyareko bagwikirana asomoigo yo na gutwarigana robotiro kubatia amatemu amanene y'umwaka uyu iganigo aberire ang'e guchaka imensi ya Kenya asichiskuru au tigendete kuyarigania abarokiwa babo asa amatemu ayo Utara iskuru ya Green Valley Academy yegotoka sensema ya jogo county ya Kisii chinga kibabwate umuyaga bwo chengera abarokiwa bali babikiro chigutwa lyoswa ase grade kigitangani nego umugani utenete umuyaga uyo aseme abayibori chinchira cyo kwerenda use kulinda abana babo ase chinchira chindonge. Mzazi ambaye anajukumika ni yule mzazi anazaa mtoto na kumlea kwa njia inayostahili. We are in the system of changing from 844 to CBC. Unaposema 844 hesabu kuna kale kajistari kapo katikati. Sasa inaenda kuisha. Nini ni 4 minus 1? Imekuwa 0. Sasa inaisha. Haya ambapo tunaelekea wale wa junior secondary ambao tuko nao ni tuweze kuwaendesha kile ambayo inastahili. Because we are going to STEM and in STEM we shall be having the science, the technical, the engineering and mathematics and the other areas so that umwalimu kurwa ase skuru yo Douglas Onyango nigo akwanera igoro yo muyigo yo boigo asairera igoro yo murubulyo OCBC ne sabalire entambe asabana bayitora kininya sabo bero muya abalimu baba bekire boronge naboigo babeira abana babeire bakwende birasi bindo makumuya igo tikatobaganiria maya asinga kichiga cyabo bali rusa naboigo yasaye tikabaga tesinga kichiga twara kinga kichinyororo nabana abo nabarokereri tumagana CBC twayaire egento kere nambe ya masinge cyoko babeka abana bayiga babe abana ba maite byabo byabo esoko kina na kwemanya bokabanye ase chinga kicho nigo asabira abayibuli ko abana babo chinga kichinyororo kubagendetse kuyarigania asa amatemu amanene boigo kubeka ubulindi bwisane ase abana babo chinga kibare erusa twebangire ntubate junior secondary abalimu bayisaine barororo abutu yariganete buya boni gato ko transit na abana barwete grade 7 bakwenda grade 8 ibantu ebangete next year sabana bayiga bago chikokora amatemu KPSA boigo na KCP twangire chinga kichiga kwa niaba ya school obaganiria maya na boigo abayiboli babaye chinga kichinyororo babatange n'imichezo awawa yeranya rege koleta muchanda singa kichiga cyama tukama katwaire bago chikana samatemu abo igo nabo igo ekero barachenka erusani entambe mwere chinga kichenu ukwana n'abana abayiga mubaereso buya no bobe bw'imichezo awawe rinde mbesona na mariyogo yogo tindia nabo igo basona ne namangana yo wanchani kwa mapema igo buna twa bayiboli twatore chinga kubonera abana kinyaruka baito abaga n'abana bamura baito erinde tuba arosingisa kukere kienga kiegucha ko reporter ya Igetaseni Kandizi TV eri tariane Mildred Mumanye.